De noto siwenni, engka siwenni de noto, itu haddesa. Jadi tuli moto massempajang tahajud, moto massempajang tahajud. Le patinro siseng ko Puang Allah Ta'ala. Subuh mani napesedding. Oh, manenna ladde kasi Allah, de nasukku tahajudku iya taungnge. Batal i ciceng. Makkedai Puang Allah Ta'ala napodangi malaika, wattungka de uteddu iya takku. Iya mattungkai patinroi. Magai ujagaiwi supaya dia tidak datang dengan kesombongan ibadahnya. Tapi dia datang dengan kekurangan ibadahnya. Nasaba lebbi nauddani Puang Allah Ta'ala kekuranganna te mappangolo, naiya karena bangga karena ibadahnya. Oh, itu fatal itu. Iya. Jadi, no? Makanya maderri, iya natu biasa magguru ko gurutta ro, kaidah-kaidah. Biasa ti iya ko millau doang, Bu, lau bali. Lau bali. De upake ibadah. De upake. Biasa tu lau bali tu paddoangeng. Biasa tu ko millau doang, lau bali mi. Kege bali. Eh, Puang, kaji atammu kasi e. De gaga teppe makurang ibadah de nasukku, Puang. Tapi pammaseta, Puang. Bener bali, bali tu. Kalau kita di tasawuf itu kan antal wali. Kan begitu? Idi Puang matanre, iya na atammu kaminang hina. Idi Puang paling agung, ini atammu yang paling hina. Maka makkoro, tuli pasigilingan. Iyanatu nakkada, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Issengi jo alemu, hilangkan, pataddengi alemu. Iya ko yulle millau doang makkoro makanja. Itu kalau di dalam tasawuf itu, dalam tarekat. Iya, kenro wettu iyaro na makanja, mega wettunna, Bu. Iya ko to suju okko sempajangnge, suju paccappurengngi, pataddengi metti aleta. Tacoba gare, wedding tu. Aja tapeneddingi aleta suju, ipataddeme mettoi. Apa iya tiasengnge maringngerang, iya ko dena to maringngerang, maringngeranni. Makkiro. Iya tiasengnge maringngerang, ah? Iya sengnge maringngerang, iya ko dena to maringngerang, maringngeranni. Iya matotu naseng te makkeda engkai na de, de inengka. Bettuangenna, iya ko tingngerangi aleta, tingngerangi sewwa-sewwa, de namungkin tingngerang Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko tingngerangi Puang Allah Ta'ala, de namungkin tingngerang laing. Ah, iya ko tingngerangi Puang Allah Ta'ala, kattaddenni. Iyanatu nakkeda ri wettu massiddinna ate ri Puangnge millau. Itu. Jadi iya ko sujuki, na de nani rasa alewe ka yulle itu. Tapi de na tappa to suju tappai bala. De, ipatennangi memang topa. Makanya tempat paling bagus untuk berdoa di sujud terakhir itu di sholat sunnah. Nasaba dega gangguki. Apa iya ko mabbere jama ki melo mopi sujud tokkoni imangnge. Apa de metto na wedding imangnge metta sujud. Salah toi. Ya begitu. De na wedding malliweng ladde. Jadi iya ko massempajang sunna ki acculeni alewe. Roko ki manyameng-nyameng sa di PTT roko. Tanggo kiro tallegga dosa itu. De na marigaga aja na iya toro mana sempajatta. Puasa urusatta siba Puang Allah Ta'ala. Iya ko sempajang parellu mitauki ko de nitarima makanya to mabbere jama. Mitauki, makkeda, "Wai, tassala kammai na ceddi-dikku, yopo ko mega mokka e baranna." Kan maccio, yopo ko sempajang sunna, acculengi aleta. Iya, kan makkiro. Makanya sebenarnya itu sholat sunnah duha boleh berjamaah, tapi makanja ko ceddi-dini. Passempajang tahajud boleh berjamaah, tapi tajama ceddi-dini, mi ko sibaki keluarga, boleh berjamaah. Sibaki anak pesantrennya, santri-santri boleh berjamaah karena melatih. Iya, apa ko isuro mi ceddi-dini, maderri dua rakami na jama na lao matinro. Yo, pokoi paccio. Ya, makkiro. Anak-anak kita boleh dianu, tapi sitongannya itu, engka sempajatta sipaddua mi siba Puang Allah Ta'ala. Dari situlah pentingnya ada tempat sholat yang disebut mihrab itu. Ko boleh? Ya, kibuarangi onrong untuk sempajang. Apalagi makkokkoe kan mega ni sujada mompa itu. Nah, ini ripake. Sujadangnge tu tallemma ulue ko. Tapi sebenarnya kan juga engka to tu tau panrita makkeda, jangan anu itu. Iya, aja nanya malasannya labu ladde ulue pada kasoro. Iya. Pada mitu ko saprimbe aja lalo tonri massempajang. De tulle khusyuk itu, apa tuli meloki buellengang. Apa pura coba ya, ya pai wisang. Jadi majato tu ko makanja itu. Iya, tapi sesekali juga ada kenikmatan itu sujud di tanah. Biasa to rasakan itu, Pak. Sholat di ko galung ko dara, tapi tanpa pelapis, langsung ke tanah. Gitu. Pada itu ko to sujud, nangka kasi maddekke. Sitonganna nattettu ko agamae, ilegga. Dilarang itu. Biasa ka ko sujud ki nangka kasi to, itu kan bercahaya kala itu. Biarkan dulu. Iya. Engka tau tu tau sujud ko engka kasi, mabbaru tu. Nappa sujud. Oh, iya, masalah tu ya tu. Iya, iya. Karena memang dalam sholat itu banyak pelanggaran sitongenna, mega kesalahan de' ni paham. Termasuk itu konno imangnge. Iya ko aturanna, aturanna, lettupi ulunna imangnge ko tempat sujudna, nappaki no idi. Kapang massamangi no ila yolongi asenna. Ko aturannya itu, dan itu memang hadis. Bahwa kami itu sholat di belakang Rasulullah, nanti Rasulullah sampai di tempat sujudnya, kemudian kami turun. Ya, opo idi, iya nennona imang, kalalo tau, nek imang lettu, tappa nabuang alena. Naseng manyameng seddi konnoi. Jadi ko makkeda, de' namakarejing. Sebenarnya itu, sama ji salam to. Mabbere selleng abiopi ya tu, nappaki di mabbere selleng atau, apa iya tassamang, ila yolongi asenna. Nengka bahayana tu kelo yolongi imangnge. Aga, okkoki naraka ipatokkong. Iya, okko meti naraka. Dan itu hadis. Itu hadis Bukhari bahwa siapa yang mendahului imam ruku, mendahului imam sujud, maka dia dibangkitkan kelak dari kemudian di dalam api neraka dan diganti kepalanya dengan kepala binatang. Iya. Itu bahayanya. Onro ladda'na tu de' nawedding ila yolong imang. Iya nanti ampe maderri kongka imang. Apa makkeda, iya, iko na imang, cedde paham bela ko macoa-coa no matangnga-tangnga no kedo. Aja muakkasamang Allahu Akbar, tokko po muakkeda Allahu Akbar. Apa kan ceddimu mo mewai alemu. Iya ko jamaah ka de' nulle kontrol. Apa mi cara mai mana ko siaga jamaah 100, 100 pa tau mi bapahami. Yo pokoi ko imangnge sujud ku makkeda Allahu Akbar. Kan manessani salama makmummu to. Apa lettu memang no nappa ko makkeda Allahu Akbar. Iya ko massamangi mesa engka makmummu tama ranaka. Ya begitu. Jadi itu pentingnya itu, Bapak. Jadi memang kaidah agama itu penting sekali. Apa ko lo tassala, masalah matteru. Iya. Jadi itu lebbi remmu itu la yolo siseng imang. Apa iya patu niasengi terlambat ko massamamuki katabbere, narekko tellu rokon nasalaiki imang. Roko imangnge depa to roko, tokkong imangnge depa to roko, sujud imangnge nappaki roko, depa nasalaiangi itu. Iya miko sujud imangnge depa taroko, asalaianni. Karena sudah lewat dari tiga rukun. Jadi iya ko dua mi itu depa. Iya, iyanatu ampai ko sujud paccappureng itu, de' namarigaga metetta. De' namarigaga metetta, meki millau doang, bacangi salawa, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma rzuqni ziyaratal haramain, ko meki baca. Atau baca ihdinas siratal mustaqim. Atau baca doa keselamatan. Wedding. Iya. Tabaca, tapi dalam hati lah ko anu, ko mabbasara engka palaba, iya ko de' nabbasara dalam hati. Na de' napabatali sempajang ko laleng ati, kene batali sempajang laleng ati, de' nagaga tau sempajanna. Pak Madar dia massempajang, segi sandal aku corona utaru. Kamu ngaru. Laleng ati maneng iyaro. Itu. Laleng ati maneng i. Cuma iya tu sempajangnge memang semua lafaz lapaleng. Jaji de' tu gaga sempajang atau ati lapaleng maneng. Iya tu ampai nia, tugasna ati to. Tapi de' nengka ya usapaka, ya perlu palabangeng. Kenapa saya teguh di NU, di Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdiyah? Kan engka makkeda, niat itu tidak usah dilepaskan. Aja baca sholli. Tidak usah, anniat bawang no. Siddi pertanyaan gare taparewake ko makkeda anniat bawang no. Makkeda pekko caramu manniat ko de' muapalai. Tanai gare. Makkeda bacai Fatihah laleng ati, ya ko de' muapalai Fatihah pekko carana. Apalai jolo, nappa tama ko atimmu. Makanya tu nana ipagguru baca usolli, napala pi iya tu nappa isuro patamai. Jadi apalai jolo, nappa laleng ati. Aja musuro laleng ati de' napalai. Pekko carana laleng ati ko de' napalai. Jadi yapalai jolo, nappa dalam hati. Makanya di NU itu diajarkan usolli farda sholati duhuri arba rakaatin mustaqbilal kiblati. Iya ko napala niaro, ya matu ko katabbere, yokko mani laleng atina napaccio. Dan kedua mani Allah. Di saat Allah, nabaca mero laleng ati, usolli farda sholati duhuri. Jadi de' napalla-paleng ya senna. Nah, itu yang paling bagus. Ipatamai okko katabbere, itu makanja ladde. Tapi de'pa nipake di apa ero? Ya mau perlu usolli, makanja ladde itu kipakkesamang okko tu. Cuma iya mi ko de' istilahnya was-was ki, we taggala-gala sedding ustaz, ya, iyanatu na at-talaffuz bin niyah, dibolehkan melafazkan untuk kuatnya. Magi na parellu niat, na niat e maneng mi pallaisengngi, sempajang ceddi sipa sempajang berjamaah, kan niat e mi. Imang ko sibawa makmum, niat e tomi. Aga bedana makmum sibawa imang? Niat na mi, apa yako imang makkeda imamang, yako makmum makkeda makmumang, yako wettunna makkeda adaan, yako tania wettunna makkeda qadaan, yako naulangi sempajanna makkeda iadatan, kan makkiro. Pak engka kamma tello majjenne, purani mabbere selleng nappa ditampu tuna de' namarica. Asa, wah, laba i de namarica amputu. De nasajenne, ulangi pemeng. Ah, kadani i'adatan. Atau massempajang cadiddiki, massempajang cadiddiki. Natakko engka tau mabbere jama, taulangi pemeng. Apa yase itu bere jama? Akkadaki i'adatan, taulangi pemeng sempajang kan pura tajama. Nah, akkadaki i'adatan atau engka tau millau passidekka ko idi, kega yaseng. Meloi mabbere jama na dega nasibang. Napurani idi massempajang. Napurani engka nawegi ga mabbere jama sibawa iya. Akkadeki tabantui, passidekka iya tu. Isidekkai sempajang. Itu Nabi tu hadis itu. Purani massempajang sahabat, nakkeda Nabitta, purani massempajang, kalau purani ya Rasulullah, makkeda Nabitta, niga mi massidekka. Makkeda sahabat, menre wal, iya ya Rasulullah. Yolini kan Nabitta, iko na massidekkai ka. Makkeda, aga balengi ya Rasulullah, nasa kama ko massempajang, nasa purana onna. Makkeda Nabitta, iya nampai makkedaka, niga mi massidekka. Karena Nabi itu tidak pernah sholat sendiri. Makkoro, gitu. Yo, kada aga na niatna, iyanatu nakkeda i'adatan, naulangi. Nasaba tappurani najama onna. Makkoro. Jadi, magampang itu sempajang makkoro tu, Pak. Jadi, sholat itu bisa diulang. Jadi, sempajang parellu, sholat fardu ini. Makkeda massempajang cadiddiki, nappa mabbere jama, takkoro kada ya ero bere jama nulellung, apa mega appalanna koro, laoni okkoro ya, kadani i'adatan. Iya ko wettunna adaan. Empa mega tu to salah paham, ko makkeda adaan nasa cadiddinna. De, iya ko adaan waktu, iya ko qadaan tania wettunna. Nah, iya. Termasuk kemarin yang saya sampaikan itu, makkeda, iya ko tamai loroe nahalangengi, na de tasempa massempajang tamacarepa, mesti takada iya tu matu. Ko pajaki macarepa. Makkalu siminggu nappa paja halangan, tolai ni ro loroe. Apa tadapi i loroe na de tajamai. Nasaba nale ambo capa. Sisenna halangan, de na cocok massempajang. Makanya di saat berhenti haid, qada itu sholat yang ditinggalkan itu yang sholat duhur. Ah, makkiro ye, basa barana, tette siaji loroe makkokko, tette 12 misalnya lewat 15 menit. Natama loroe. Tette sitengngana ni, tette siddi ni depa tassempajang loro, nappaki melo majjenne tapahalangengi. Ah, maka mesti diqada itu. Nanti kalau berhenti haid. Nasaba tadapi wettu sempajangnge na tette jamai. Tidak, Bu. Kalau mengqada sholat itu tidak mutlak di waktunya. Ada. Ya. Kalau bersih, kalau subuh, Bu, sholat subuh. Qada duhur di waktu subuh bisa. Cuma kalau sholat diqada itu di waktu jahar, dijaharkan juga. Ya, kalau di waktu sir, disirkan juga. Barana, massempajang subuh ki loro. Kega massempajang loro. Nakada i sempajang subuhna, nallupai. Tapi loro najamai. Ah, loro dikerjakan, tidak boleh dikeluarkan suara. Karena dia dikerjakan di waktu zuhur. Ah, kecuali misalnya, massempajang loro ki waktu isya. Nappai tingerra makkeda Allah, de wassempajang loro isya ni. Taladda i saddatta. Karena dikerjakan di sholat yang jahar. Nah, empat rakaat juga, Bu. Iya. Kan qada, kecuali itu qada hari-hari. Ah, iya kok qada hari-hari, waktu-waktunya. Misalnya salah de nassempajang 20 tahun. Iya, ah, iya naro natolai wettu-wettu, napura massempajang asara, massempajang asara siki. Iya, napura massempajang isya, sempajang isya siki. Jadi qadaan. Tapi tidak semua pendapat ya. Kalau Ahmad Sarwat itu mesti diganti. Kalau fikih yang lain itu enggak. Jadi kada batoba ka bawang nih. Iya, karena orang yang melakukan dosa kemudian bertaubat sama dengan tidak ada dosanya. Hukumnya tidak, jadi, tapi engka makkeda de, inreng matteru, wasa iyaro kewajiban inreng, iyana de mujama, makkinreng ko matteru. Idi mani nonroi, meki jama, ya, 20 tahun, berarti tahun 2024, 2034, 2044. Okkopi 2044, napa aja makkala de. Metetta nappa lunas. Yase pinainreng bangnge. Itu kan jadi, ini penting saya anukan. Jadi memang itu. Ya, tapi kalau di fikih Ahmad Sarwat itu memang harus diganti. Engka to panrita makkeda de, iya mulo Mekah. Ka'bah nyokoro Masjidil Haram itu karena menutupi sekian tahun. Iya. Jadi ada yang seperti itu. Jadi ulama-ulama kita itu banyak versi. Tapi aja takkeda iya nama gampang. Toh? Makanya ku ya, tapi ini sempajang sunat ta. Sholat sunat diperbanyak. Nappa ni itu sempajang sunat ka jalur syafaat. Iya tu sempajang parellu e jalur pammase, iya tu ibadah sunnah e jalur syafaat. Jadi ka dua mi leteang asalamakeng, syafaat ni siba pammase. Makanya semua ibadah itu kan ada turunannya, engka sempajang parellu, engka sempajang sunnah, ya sempajang parellu lari lokki pammasewe, ya sempajang sunnah lari lokki syafaat e, haji lari lokki pammasewe, Iya umrah lari lokki syafaat e. Nah, makkiro puasa wajib lari lokki pammase, makanya Puang Allah Taala tu mile, makanya tu apa sempajang parellu de tu gaga makkeda nigi-nigi massempajang loro, siko appalan, de gaga, nasaba pammase. Iya ko sempajang sunna engka. Siapa yang sholat duhur, sholat sunat duhur empat rakaat, sebelum duhur empat rakaat, sesudah duhur, kan itu faqad haramul jasad ila nira. Jadi jelas itu. Ko sempajang sunna, ya ko sempajang, de gaga tu makkeda sempajang subuh makko pahalana, de gaga, makkedami sempajang sunna na subuh e, makko pahalana. Karena itu larinya ke situ. Jadi engka mana tu turunanna? Sakka wajib, itu pammase. Sedekah sunnah itu syafaat. Makkiro. Syahadat, itu menjadi pammase itu. Iya ko sholawat itu syafaat. Nah, jadi itu ampai. Pada itu syahadat, makanya tu kuyulang-ulang. Tetap syahadat. Jadi kita bersyahadat itu. Jadi usahakan. Kata tu lima syahadat mungkin ko to massempajang to. Asyhadu alla ilaha illallah. Kan sebenarnya itu baca, Ibu, at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, itu pada appalanna ko to lao haji sibawa umrah. Taciceng. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh, pada appalanna ko to situdangeng langsung nabitta itu. Makanya itu muhatab. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, pada tu appalanna ko silaturahmiki pole ri sininna tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Jadi pada ko loki siruntu maneng tu wallie. Itu assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Apa yillau dongengngi salama alewe siba ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala. Ata yang soleh, jadi yillau dongeng manengngi tau solewe. Iyanatu ampe makkeda bersilaturahmi secara ruhiyah. Iyatu ampe ko tabaca assalamu alaina, aleta tapangolo, wa ala ibadillahi sholihin. Iyanatu ampai sempajangngi matu ko laleng kuburu, kan matu tu pakkutana. Niga sahabatmu? Niga sahabatta? Tennia tipi sibangngi lo mappasa. Apa makkedami mukmin, mukminat, iya tau mateppe, tau tamai masigie, iya soleh, yillau dongengngi laleng sempajang. Iya makkiro. Makanya sempajangngi mettomi tu, sempajangngi tu menjawab semua itu. Makkedai, "Man rabbuka?" Niga puangmu? Allahu Akbar. Puang Allah Ta'ala kada niga nabimu, kan syahadat to, salawat. Nala maneng iya tu. Jadi itu kuncinya. Jadi makanya ko aja tapasisambung-sambung iyaro. Pada itu Fatihah, iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum. Engka tu satta, doa iftitah satta. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Leppangi satta itu. Nasaba iya magi na satta koro, tania sambunganna tu inni wajjahtu. Doa iftitah tu ya inni wajjahtu, doa iftitah tu Allahu Akbar kabira. Cuma dua digabungkan. Makanya tu ko Korangnge langsung tu inni wajjahtu, de nala Allahu Akbar kabira. Magai nasaba memang sebenarnya awalnya itu tidak ada Allahu Akbar kabira, langsung inni wajjahtu. Cuma engkami sahabat terlambat nabaca iyaro, nakkeda Nabitta, "Wita malaika'e ma pole langie turung, makkedda cata iyatu mubacae tu, napuji ladde Puang Allah Ta'ala." Iyanaro nasaba Abu Bakar de nengka salai bacai. Iyanatu nakkeda gurutta, iya ko terlambat ko, yang penting mudapi baca iyaro. Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira wa subhanallah bukratan wa asila. Leppanno, bacani Fatihah ko purai, aja no baca inni wajjahtu daripada kosong. Engka to tulis, aja bawang. Bismillahirrahmanirrahim. Tau kunru tu iya tu. Ini kan begitu. Tapi siaga ni jero. Weh, tette 5 ni liwa, Bu. Ini 5.30. Makie. Jadi itu kuncinya ya. Jadi doa iftitah, kemudian Pak satta ko tu nappa tama Fatihah. Nero Fatihah ka bismillah. Bismillah. Engka maneng pappebalinna ka Puang Allah Ta'ala ko tu. Iyanatu ko makkedaki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kan makkeda Puang Allah Ta'ala, "Labbaika ya abdi." Jadi, iya tu ya, madari kati makkeda, rugi laddeki ko de taliseri paddoangeng okoro. Iyyaka na'budu, idi mi Puang musompa, wa iyyaka nasta'in, idi tompo munri millau tulung. Makkeda, "Labbaika ya abdi, datanglah wahai hambaku, aga millau?" Makkedani, "Ihdinas siratal mustaqim." Apa siterru-terrui, illauki okoro. Iya. Tapangoloi, nasaba dialog to. Demi engkami dialog resmi, selipkanni. Pada mi je ko tolo mangolo ko ni, engka anu-anu je, engka to je cedde. Iya tu macca, mappakacilli. Itu, iya ko tau macca makkibua proposal, nasorong jolo ero pokok e, nappa iyaro ko kantong na naseng engka to je cedde, bos e. Begitu. Begitu juga kita sebenarnya. Dan itu tidak, dan memang Nabi doakan. Nabi meminta, sholat itu kan dialog dengan Allah. Jangan sampai dialog itu terlupakan apa yang kita mau minta. Iyana tu ampe de tu gaga-gaga de kesempajanna tegere. Malasaki kesempajanna. Meki jokka kesempajanna. Malasa uluki pusing kega na je anu kesempajanna. Engka? Engka mana kesempajanna? Makkeda engka mega ladde ji sedding anu sakada kega na je jore. Engka istihara senna to. Meloki jokka, musafir asenna. Kan kemanang? Engka gaga taccinna sholat sunnah hajat asenna. Jadi semua itu sholat. Magi na sempajang, makanya paddoangan. Engka mo doa hajat, magi na sempajang. Nasaba iya sempajang de nalalui malaikat, langsung ilaporo. Cuma kami itu sempajang, Bu, makanja ladde, koloroi, langsung eppa. Yolona loro. Aja na tatarita hayya pamulang, langsung eppa tajama. Yolona loro. Jadi langsung empat, jangan dua kemudian tahiyat, tidak, langsung empat. Jadi dua rakaat, ataruki makkede, aja taleppang. Langsung empat rakaat. Itu langsung empat rakaat. Itu hadis Nabi. Purana najama Nabi tepatan rakaat sempajang sunna yolona loro de na tahiyat pamulang. Nappa makkutana sahabat e, makkeda, "Witaki ona massempajang patang rakaat?" Makkeda Nabitta, "Iya nasempajangnge langsung ilaporo." Tidak menunggu. Iya ko engka gaga hajat tak cepat, iya kuro. Tapi aja tale dua rakaat cini beda selleng. Langsung eppa. Iya ko dua rakaat ngilengi. Siko niro. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.